atau cinnamon dengan bintik kehitam-hitaman yang menyebar di seluruh bagian tubuh. Selain itu, terdapat garis horizontal berwarna hitam. Halo, salam Ketlopen di seluruh Nusantara. Di video kali ini, kita akan membahas fakta sejarah dan fisik kucing bengal. Yuk, kita simak guys. Kucing bengal adalah keturunan keempat dari hasil persilangan antara kucing American Shorthair dengan kucing Asian Leopard. Kucing ini berasal dari California, Amerika Serikat. Meskipun tergolong kucing hutan, tetapi ras bengal termasuk hewan yang banyak digemari dan dijadikan hewan peliharaan. Fakta sejarah kucing bengal. Lahirnya kucing ras bengal ini bermula dari kota California dan dipelopori oleh Dr. Centerwal yang berprofesi sebagai ahli genetik. Ia ingin mendapatkan kucing domestik jenis baru dengan pola spotted wildcat dari hasil persilangan. Kemudian Dr. Centerwal mengawinkan kucing American Shorthair dengan kucing Asian Leopard. Lalu anak betina hasil perkawinan silang tersebut dikawinkan lagi dengan ayahnya. Dan lahirlah kucing ras bengal. Nama bengal sendiri diambil dari bahasa Latin yaitu leopard cat, yaitu Feline bengalensis. Tetapi pada umumnya sering disebut bengal tiger cat. Ciri-ciri fisik kucing ras bengal. Kucing ras bengal memiliki bentuk tubuh yang besar dan gagah. Hal tersebut dikarenakan ia mendapatkan ciri fisik dari leluhurnya, yaitu kucing liar. Kucing betina dewasanya memiliki berat badan sekitar 4-5 kg. Sedangkan berat badan kucing jantan dapat mencapai 10 kg. Kucing bengal sendiri dapat dibedakan dengan kucing lainnya melalui corak warna pada tubuhnya yang khas, yaitu didominasi dengan warna coklat dan hitam, menyerupai seperti tubuh macan. Ciri dari fisik berikutnya terlihat pada bagian badan. Kucing bengal memiliki badan yang atletis dan berukuran cukup panjang jika dibandingkan dengan kucing lain. Pada umumnya, kucing bengal memiliki berat badan yang ideal dan memiliki ekor yang panjang. Bagian kepala kucing bengal. Bentuk kepala kucing bengal berukuran besar dan agak panjang, namun terlihat lebih kecil jika dibandingkan dengan ukuran tubuhnya. Ia juga memiliki leher yang besar dan berotot yang seimbang dengan ukuran kepala. Hidungnya besar dan lebar, sedangkan kulit hidungnya berwarna merah dengan garis luar hitam. Telinga kucing bengal berbentuk runcing ke atas. Kucing bengal memiliki mata yang lebar dan buat yang berwarna hijau. Warna bulu. Pola warna pada bulu kucing bengal sangat khas, yaitu berwarna coklat atau cinnamon dengan bintik kehitam-hitaman yang menyebar di seluruh bagian tubuh. Selain itu, terdapat garis horizontal berwarna hitam di bagian pundaknya, serta lingkaran berbentuk cincin pada ekor dengan ujung berwarna gelap. Karakteristik, kucing bengal termasuk kucing yang aktif dan cerdas. Salah satu ciri khasnya adalah menyukai air. Mereka tidak akan keberatan jika seluruh tubuhnya basah terkena air. Lain dengan kucing pada umumnya, mereka sangat suka mandi dan berendam di bathtub bersama pemiliknya.